The land of yellow robes is not an exaggerated way of describing Thailand. Thais have incorporated Buddhism into the very core of their way of life, and temples are an integral part of this. The village temple at Ban Khun Samut Jin, next to the Gulf of Thailand, is no exception. The Khun Samut Tharawat temple has been at the geographic and metamorphic center of the Ban Khun Samut Jin community, surrounded by a crowded and vibrant neighborhood. But this story is now relegated to the pages of history. During the past 2 generations, the community has been forced to move further inland due to erosion that has allowed the sea to mercilessly swallow 1 kilometer of land upon which people's homes and livelihoods stood. All that they are left with now are title deeds to land that they can no longer claim. The Khun Samut Tharawat temple has become an isolated temple in the middle of the remaining land that is more appropriately described as an island. The only thing that connects the temple to the community is a cement bridge that continues to withstand nature's destructive force. Because of the intensity of the climate during storm season, only 4 monks insist on staying. One of them is Pra Atikan Samnuk Atipanyo, the head monk of the temple. ยังไงเราอยู่เราก็เหมือนสบายใจอยู่มันก็ไม่ต้องไปวุ่นวายอะไรมากก็ดีก็เลยเราชอบอยู่อย่างนี้ด้วยมันก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาอะไรก็อย่างนักวิชาการเข้ามาเนี่ยเขาก็พูดแบบนี้เหมือนกันแต่ตัวฉันเองเนี่ยว่าจริงๆมันเกิดจากอะไรที่เป็นอยู่เนี่ยมันมองดูว่าน้ำทะเลมันมากไหมแต่มันก็ไม่ใช่ว่ามากจนปัจจุบันนี้เราอยู่ไม่ได้มันยังอยู่ได้แต่คือลมมันแรงไหมมันแรงแต่ทำไมพื้นที่แถวนี้ถึงพังได้เร็วเพราะว่าไม่ได้มีการปลูกป่าเชลี The situation was getting worse when Kanun cyclone struck the temple and the area in September 2005. But tragedy came with opportunity. Video clips and pictures of huge flooding gained national media interest and brought in help from Buddhists all over the country. ก็จะเป็นลักษณะที่ญาติโยมมาร่วมกันทำบุญคนที่มีกำลังในด้านปัจจัยเงินทุนอย่างเงี้ยเขาจะเข้ามาช่วยวันจะทำยังไงคือจะให้ไม่ให้คลื่นมันเข้ามากัดเซาะใช่ไหมเราก็เลยทำเกิดหินตัวนี้ขึ้นมาทำแล้วเนี่ยมันก็ได้ผลในระดับหนึ่งเพราะมันจะปลูกป่าชายเลนได้อะไรได้ตะกอนเลนเข้ามาตกสะสมอะไรเงี้ยมันก็ถือว่าได้ผล As the Buddha once said, everything comes and goes. When the national hype faded away, all the community was left with was themselves once again. The local efforts are directed towards building a seawall and planting mangrove, even though the local residents can barely make a living. When their own livelihoods are under threat, everybody in the community spares money and works hard to help protect their homeland. And Thailand, as many Thais themselves tend to forget that their capital city, Bangkok, is located a mere 30 kilometers away. มันไม่มีทางไปไหนแล้วป้าเกิดที่เนี่ยเป็นเหมือนขุมทรัพย์เหมือนอะไรเหมือนมรดกเหมือนขุมสมบัติทรัพย์สมบัติซุปเปอร์มาร์เก็ตจะออกไปเอามากินเมื่อไหร่ก็ได้แล้วชีวิตเราเนี่ยอยู่อย่างพอกินพอเพียงในวัน200-300เนี่ยเขาไปฝาดหอยเขาไปงมหอยเก็บหอยขึ้นมาเขาได้อยู่กับครอบครัวกับลูกกับเมียมีความสุขไม่ต้องออกไปหากินที่อื่น As men go out and pick up shells in the sea, they have time to spend each day with their children and wives happily without going anywhere else. Even though he doesn't know how much longer the seawall will last, even though the harsh weather conditions keep causing the mangrove saplings to fail, anything that makes the temple stay, for him, is worth a try, just to retain the place where the hearts of everybody in the community, as well as his, belong. ตัวเองเนี่ยมีความคิดอย่างตัวฉันเองเนี่ยต้องมีความคิดว่าฉันจะทำไงให้มันอยู่ได้แต่ฉันไม่สามารถที่จะบอกกับใครได้ที่ว่าวัดเนี่ยจะต้องอยู่ได้10 ปี20 ปีฉันบอกใครไม่ได้แต่ฉันจะทำยังไงที่จะทำให้วัดเนี่ยอยู่ได้ฉันคิดอย่างนี้มากกว่าแต่ฉันตอบไม่ได้ว่าจะอยู่ได้กี่ปีบอกว่าอย่าเพิ่งตายเลยจะตายจะอะไรขอให้สู้สำเร็จก็คือตายไม่ได้คือไม่มีใครมาทำได้อย่างเราเพราะเราทำมานานถอยไม่ได้นะสู้ไป At the end of the day, the last thing he can do is to do what he does best, pray and hope that someone above is listening.